Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, tura gorí hotá hoitó mone hoór. Ruáingga hísabe hálot dekíle dilor mazé bicí ocánti lage, bicí gairot ó lage. Yíanolla bóli kissú hotá hoitó mone hoór báiyain. Onora dekór fúnor, Ruáinggar nofá edde Ruáinggar lussán, Ruáingga koumor laf edde lussán, onora kissú yá dekóra. Yá Bangladece Mog bagilloi dhil goríbolla, Mog bagilloi dustiyana goríbolla bóli bútore bútore toiyar ói giyói. Kiyólla Mog bagi Arkanor dase dohól gorí felaiyé, tin barat gorí dui barat foijjonto. Ítara uggúa hókumot boni zaiboi. Ítarar loi dase dustiyana gorá foribó. Ei kiyal gorí. Cúde Bangladec no, aró oinno oinno dec ókkol ó asé endilla. Mog bagilloi dase dustiyana goríbolla. Toóu aziya ítaralloi Mog bagilloi dustiyana gorér kiyólla? Añára Ruáingga de Arkanor bacinda. Mog bagi yó de asé tura mura Arkanor bacinda. Añárar hone Ruáinggare thairensá noó ítara Mog bagi ókkol. Añára óilde hás Ruáingga furana thairensá ókkol. Mog te ín de asé Nepalottú, Sri Lankattú, Bandarbonottú, Rangamatittú, Indiattú aiccé dé faltu Mog ókkol. Toóu aijja tarár loi keéngorí dhil goríbolla, dustiyana goríbolla toiyar ói zargói. Yían hoibólla saidde báiyain. Aziya zudi cé añára Ruáingga koum jenosaid háiye, duniyai uore zedún lidar kualar, zedún naki Ruáinggar neta kualar, ar zedún naki Ruáingga koum 80, 90, 80 lak, 80 házar, 8 lak, 70 lak Ruáingga koum, iín beggún ze ek hotár uore, ek amole, ek niyote, ekkán zudi cé ehónor mazé de asé, beggúnor de asé ettefak óiyore zudi aziya Arkanor mazé zudi cé ei Mogor dhoilla zudi cé añára zudi pawarful boniyóre zudi cé añára de zudi Arkanore zudi cé toón ókkol dohól gorí faittám, Mogottú zen hono aijja helikoptar nai, bom nai, helikoptar nai, plane nai, terang gari nai. Añárattún endilla nai diri. Ítara faijje añára kena faittám? Hámaka faittám. Aijja Bangladece hoó de añárar loi de dustiyana goríbolla toiyar ói zaitoi. Bangladece hoó de dustiyana goríbolla, añárar loi dhil goríbolla toiyar ói zaitoi. Cinaye yó toiyar ói zaitoi. Aró oinno oinno mulluk de asé, hoó de añárálla Ruáingga koumolla de asé dhil goríbolla toiyar ói zaitoi. Toóu añára no fari ki, añárare ya lussán ká goitto sar. Añárar lidar ká dóri felaito sar. Añárar de asé, añárar ARSA army general ká dóri felaito sar. Kiyólla? Ó añára gollot uán goijjí de uá, koume de asé, ehónor mazé beggún ettefak óiyore, ham yián no gorí de, gorá foittó de yián no gorí de, etolla añára de asé, añára de asé, ya, zok de dhil goríbo, añárar loi ki gorí, keéngorí dhil goríbo, añára te honókkan kuna udda dohól gorí no fari. Faittám de añára beggúne ettefak táitam bóli, beggúne ettefak táire goittám bóli faittám. Beggúne añárar loi dhil goittó. Te añára de asé ki goré aró? Añára eddur zai no fari dé. Aijja Bangladecót asé añárar armir mejoror dase bon goittó no báfer. Mog bagiyó dase hotá hoitó no báfer. Hé? E añárar bútore hodún báiras asé de. Munafek ókkol asé, ítara e dase Mog bagir sáñti, Mog bagir fúañti fúañti folanare ICC tulo. Abu Ammarore dase ICC mazé tulo. Hé? Endilla endilla hoór. Báiyain. Ar asé Bangladecór Muhammad Yunus, Antonio Guterres. Ítara aiccé de, ítara aiccé de yián beggúne dekíyore kúci óiye. Tarár moksúd tán ki, tará ail de kiyólla, tará gorí zaibou de ki, añára Rohingya koumoré honnán goríbou de. Hákikot murot báfi saiyóre tará suallan gorí faijjé né? Nógoré. Tarár moksúd de ki Mog bagir loi dil gorí, Mog bagir loi dase hotábattára hoiyóre Rohingya koum inore Mog bagire gosái do. Ehónor ottór mazé Mog bagi dase Rohingyar nam dóille guli dibo hoór, Rohingyar nam dóille zobordosto cásti gorí loibo buli hoór. Eén zagar uore Rohingya koumoré Mog bagire doonnan yián fagalami no né? Ekkán. Ar ekkán dige ehón Mog bagiye yaloti rastat sáf gorí zar. Honnán? Rohingya koumoré ziyólhanat golaiyóre bañdí rakíbolla buli agor sói zudi se Mog bagir loi dil gorí, Mog bagir loi razi robbat ói zudi se Muhammad Yunuse rifujire zudi se Mog bagire gosái de, Mog bagi yaloti rasta tuwa rakér, yaloti rasta sáf gorí rakér. Báiyain, honnán? Tuáñra fúniba, eçé hoódde fúni, intarviur mazé hoódde. Kemor mazé ze manúiccún asé, ítara de ezzone ezzone kún gorí, ezzone ezzone mari, ezzone ezzone kotol gorí. Ítara zudi se eçé Arkanot gólileyo, ítarar dase añáráttu zobordosto ehónor mazé sókto gorí dase ítarare bon gorí raká foribó, kemot golai raká foribó, ítarare neelte bólte no diya foribó, ítarare dase zendilla gorí mozbut gorí bañdí raká foribó, bañdí raká foribó. Endilla goríbolla ehónor mazé hotá yián intarviur mazé hoór, thémma nai, tuáñra fúniba. Yaloti ziyólhanat golaibálla, maribálla, dóribolla, fúrai felaibálla, rasta yaloti sáf gorí zar, báiyain. Etolla hoiddé, añárar koumottú ehónor mazé ahol, giyan, buddí kissú nai, hárai felaiyé beggúne. Munafekor dol uggúa bicí luksán gorí felaiyé koumoré. Aññí neta, aññí neta, aññí lidar hoó hoói de asé. Mog bagir loi biri biri koumoré céc gorí felaiyé báiyain, ar honó óibo, ar uzu óibar rasta nai. Ehón Bangla TV ttu, Bangla sorkaror hóborottú, e añárar de asé lidar kualar de ine zendilla Abu Ammaror muhálef hoór, endilla endilla boyan der, foisá diyére boyan diya abar. Foisá diyére hóbor hoó abar. Abu Ammare eén goijjé, Abu Ammare endilla goijjé, Abu Ammare edún manúic maijjé, eén goijjé, oón goijjé, 2016-17 mazé endilla goijjé, iín beggín Abu Ammaror uore hosúri fore fán gorí gorí hoó bad di hone, ó dada, añárar bútore koume lidar kualar dine. Báiyain, e surotor uore añára uzu óibar rasta asé né? Ó agor loti ehónor mazé 2016-17 loti hoói aiyédde hotá, yián ar ebbaró hoó foredde. Honnán? Añárar maa boin hári félaiye, añárar maa boinore zena gorí mari félaiye, añárar dec hári loi félaiye, añárar gór fúrai di félaiye, añárar guragari masum baiccá ókkolore de asé, oinor mela di fura di félaiye. Añárattú ar ki saá foredde? Zan añárar gano no tók. Ruza bade kurul kurul manúic ókkol, házar házar, lak lak manúic ókkol Arkanot góli gusso hoón bade, Mog Bormar, Mogor gusso hoón bade eçé honó rasta nái. Mogor gusso hoón bade eçé honó rasta nái. Fodún neta ókkole ze pelain gorér, Mog bagire zodi koum inore, Rohingya koumore gosái di felaile, Mog bagi ki goribo? Ítara uáicca tákile agottú koum inore bañdí felaibo. Bañdí bañdí ehónor mazé kemot golai, sokto gorí de asé, mozbut gorí tará de asé, fara diyére ehónor mazé koum inore neelte bolte no dibo. Eddurór mazé mari felaibo. Ki yián goriba? Ki yián goriba? Naki de asé, añár baf mori giyé, baf mari félaiye, ma mari félaiye, añára mari félaiye, añárar zerbuan mari félaiye, añárar ma boinore zena goijje, añárar zaga hári loi félaiye, doulot hári loi félaiye, añárar zobin hári loi félaiye, añára kiyólla duniyat táitam buli hoir beggúne. Ehónor mazé Arkan góli hátiyar, fañs hátiyar bañdí, ARSAr fúañti miliyóre Mogor gusso zetidin rañdí rañdí hái no faro, keñsa keñsa gusso zetidin hái no faro, etidin tuáñra Allar kosom hoódde tuáñra hók no faiba, koumor nam no táibo, koumor nam nicán no táibo. Buijjó né? Tuáñra zodi se gairot gorí lak lak manúic zodi fous boni, Mogorore zodi de ziyata ziyata gusso no hoó de óite gele, tuáñrar nam nicán duniyar uore no táibo, tuáñrar Rohingya koumor nam nicán no táibo, tuáñrar zobin o no faiba, tuáñrar doulot o no faiba, tuáñrar gór to zai no fariba, tuáñrar ehónor mazé asé zaga zobin kissú no faiba, hók o no faiba. Tuáñrattú eddurór mazé nam nicán foñsi foñsi mori zagói foribo, foñte gaçe doriyar mazé. Buijjó né? Yá ehón thaim aiyé de, ehón thaim aiccé de, ami beiya. Ar de asé nizor zanor uzu sai no fariba. Nizor foranor uzu sai no fariba. Fura di mari félaiye de, zolgai di mari félaiye, guli mari mari félaiye de, zena gorí mari félaiye de, añárar ma bon, ma, bái bon ókkol, ítara mari félaiye, mori zaigói, zan di félaiye, ehón añára kiyólla zan táitam buli hoi góli. Mogor gussoré hálal goró. Mogor gussoré ziya keñsa keñsa hoó. Duniyai deké fán, Moge deké fán. Tóile tuáñrar zobin faiba, ar no óile zobin faibar honó ekkán surot nái. Zobin bade tuáñra namman uddá no faiba. Namman uddá honó mazé Rohingya hoó de nam dóille Arkanor mazé Mog bagiye guli dibo hoiye. Buijjó né? Emte buzó goi, gairot hondilla gairot gorá foribo de yián onora babi sinte saiyóre goró goi. Ar de asé zedún niki lidar kualar, umbrella kualar, folana kualar, iín ódde Mog, iín ódde Mog, iín ódde Mog. Iínor gusso de ódde Mogor fúañti keñsa keñsa hái faille, to tuáñra Rohingya koum basi tái fariba duniyar uore, ar noóile basi tái no fariba. Yián hoiyúm báiye, onora buzí faijjó buli acá gorír. Bicí dil hañder. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.